Бисмиллахир-рахманир-рахим. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба стагана мегаш ма дац, хьарам ма ду, кхаа дийнал сов бусалба стегца эгӀан вист ца хуьлуш Ӏар, цхьана шариӀато терго еш бахьана дацахь. Нагахь кхо де сов цо хан ялийтахь цхьаьнца эгӀан волуш вист ца хуьлуш, цул тӀаьхьа цхьана бахьаненца цунна валар нислахьа, жоьжалти чу ма гӀур ву иза боху. ТӀаккха кхин а тӀе кхераме дерг хӀун ду, вай еш йолу дика Ӏамалийн мела дӀаязлуш волу малика а, и дика Ӏамалийн мела дӀа ца язлуш соц боху, кхо де сов вай хан ялийча. Цундела Ӏеламнаха олу, хьо цхьаьнца эгӀан вист ца хуьлуш Ӏаш волу мел хан ю хьажа, кӀира ду я бутт бу я шо ду я 10 шо ду, цу дуьйна схьа ахьа йина йолу Ӏамалийн мела хьо мел дика стаг хиларх, и дӀаязлуш бац хьуна боху. Цундела пайхамар хӀун аьлла, цу шиннах гӀолехь верг мила ву аьлла, хьалхе салам делла дов дӀадаьккхинарг ву-кх. Цу шиннах Далла гергахь сийлахь веза верг хьалхе салам делла дов дӀадаьккхина, юкъаметтиг таийнарг ву-кх. Цундела оцу хӀуманна тӀехь сутара хила деза вай, кхечун гӀиллакхе, амале ца хьовзуш, и мела баккха сутара хила деза вай. ХӀинца вай дийцинарг цхьатерра зударшна а, божаршна а цхьатерра догӀуш къамел ду. Цундела хӀинццехь сихо йича гӀолехь ду-кх цхьаьнгге вист а хилла, цуьнца дов дӀадаьккхича йоккха ял йолу сийлахь.